Hello, jatana no pungkaham. Ini yang orang ni saca ni mungkin tak pun gana. Oke, sosa. Sosa, sosa aku. Kalau bukai kya, hawa. Hai pun ada keblai togrok bagi jalan ni. Ekre go. Apa bagi sini saca kau kai kita. Oke, cakumra. Bosok. Mahake siklai mari shuo. Cartang main bagi. Kalau no hai no kita ini tomato rok. Tong ta. Tomato thai kya thai makai mo. Tak step thai tong shuo mo. Oke. Actually ang kasi mane o ang asa kyo hune o jagawa je pro ang mukitung suwa pro lokalai de masite mane daily de mata asa kyo hune ga basa kya ke asa man somo asa kyo hune ngaro daily de ta ka asa kya ta asa ko pun kan khang ngi Thai trong baki. Oke lubia. Lubia hanya leng sakai de masuk. Mana kaisa ta. Ih anca kumla betul Thai trong. Kamu titik ya. Ini kaisa tongo. Ke doi cat Thai gerak kata ta. Anggar no tala botang itu nuna tala botongo. Moke moso sarak baik kayak mau ke banta. Moke moso mau Thai suka moso. Wila Thai baik sih sab sakau tak tersiom Thai dong jauh kan. Enai. Asal ke Thai mana Thai mang belai obo bahaya nyam tu nyawa Thai suku belai nuk jaga yang thong Thai mang. Iko tahu wo Thai dong wo. Inte wo cikon mana bubar. Thai nyam bagi Thai dong. Bubar bari dong. Oke, danta nang bus lanyar mah ni sendiri tani cup. Moke strawberry. Mau takai tatai liya sa suka masa kata kale. Moke gangla. Thai tong kai pil sa sai pe gangla. Tako gang la rumah hanya hai ani tolawo gang la. Ikan này đi tolawo kai tola kai mani. Orang tip Thai suka. Engkau Thai mangsi. Hai pun tidak ya. Baksa yang pugu. Yang kai thong ta yang sau. Này đi. Orang bebal Thai mang. Này dong lang tep pun kan.
tin saplai teibo phai tongkha tini khe dati no tei sarok tika o swkango nokbar watui phaiui ani o ganglani jana pura sap swbai kalang thangbai kha baikha baimani karon hinkhe chini kuai buphang ekdom askwlok ha bo ekdom belding gui tikilia nokbar phaimani porle wasino kuagui thangha amsa ani wasino ganglani je char tangjak kwrui o jaga se wasino klaiui tei tamkhai sa bai sini bile pura bai thangha baimani tisti sali yang hai ken toni rekha o jaga no kwswngui thai tongsi tong ikorobo pura o bini buduk line o joto bwthai mangsi hino hari bai jagani jar asa kosto khe tangmansi wa kwrui ni bisingo se ang haino iko omono dikhe ul khwtwng iko kwrui da amo bai khawui haikhe rwmasi gorono kwswngui thai tongsi tong hinui omo khe ani lebu rok baksa tor baikha baksa tor yapo okai cherry thas thalia ebra hamsini hamui obo khe o gangla khe ekdom bwthai kotorsi mane o camera o khe tamjoi naso kotor khe nukjagya haita kintu obo bwthai kotormasi motamuti torkhata kolokma tini khe tui kaham khe phaikha kwchung khai prai nurum phai puilao tini khe puilao no kwchung khe phaikha jabra hokjagya ang bangkha mane baksa ongkukha jabra oi hingke tini ni vlog asojak tei nang sito haina hai next video narokbai malai phinai ang norong tebo oi mama bagi chaitogo no eta tini ano hamjagui support khlai tongdi bye bye share khai di bye.